Boom! Hello bakunzi ba African Sound. Today tugira turabire hamwe ingene Sat-B ariko arakoma abantu bo muri East Africa. East Africa, where are you now? Ba Diamond Platnumz, abanyarwanda ba Bruce Melody, ba The Ben n'abandi benshi batandukanye bo muri Kenya, abo muri Uganda bose, mbega muri hehe? Muri hehe? Sat-B arabahamagara kugira bereke ingene indirimbo yiwe iriko irabakoma, ariko banyakuntunga ntibariko barashaka kumushigikira. Sat-B kuva iyi ndirimbo itangura yari promotinze ku rwego atari urwo mu Burundi. Ugerageje kuraba ku mbuga ziwe, wasanga hariko icongereza cane, hariko n'igiswahili cane cane. Message yayerekeza muri Tanzania, ahantu bigeze kumusuzugura ngo ntazi igiswahili, ntazi kuvuga neza igiswahili, bavuga ko mu Burundi ata muziki uhari. None Sat-B hageze mu 2025 niho aberetse uwo ari we. Ubu ukugeza uno mwanya nibaza ko hano ku butaka bw'u Burundi indirimbo ya Sat-B niyo number one, ni indirimbo ya mbere. Ugerageje kuraba, inyarwanda zahora zinjira cyane, ariko yazisubije iwabo. Ugerageje kuraba, abanyarwanda bariko barakora, ariko nta kintu na kimwe kijabuka umupaka. Ugerageje kuraba, raba ahantu hose, nta ndirimbo iriko iravuzwa nka Kirisese ya Sat-B. Kirisese, indirimbo yabiciye biracikaho ivyamamare vyinshi nka Tenge Tenge wo mu Buganda, abo muri South Africa ba danseur, abo muri Tanzania, mu Rwanda, Kenya, bagiye barayisubiramwo. Ugerageje kuraba no kuri Sat-B, ni indirimbo yagerageje kumuha ibiteramo ahantu hatandukanye, aho yagiye muri Cibitoke Sama, aragenda muri Urunani, ubu naho yiteguye kugenda i Muyinga muri Kigingi Sama Comedy n'ahandi hatandukanye ku ndirimbo imwe gusa. Ibintu bitari biherutse kuba, aho umuririmbyi ashobora gukora indirimbo hamwe amara amezi ashika nk'abiri ariwe ariko aravugwa cane. Mbere ukaba ubona ko indirimbo uko iminsi ihera niko irushirizaho kugira uburyohe n'akandi kanovera kihariye. Si ivyo gusa, urabona ko n'abamama ba ruguru baragerageje iyo ndirimbo kuyikorera ama challenge. Urabona ko ni indirimbo yafashe ama generation yose, yafashe abantu bose abo mu gisagara, abantu ba ruguru, indirimbo yabashikiriye kabisa. Baravuga ati: "Sat-B uradukomye kabisa musaza." Yeah, ciao ciao. Turabandanya n'ayandi ma analyse kuri African Sound. Ico mutokwibagira no gukora subscribe, like na partage. Ciao ciao.